Anna Prtichard. Fe'n ganwyd a fy magu ar fferm odrog Bangor. Roedd natur a'r ffordd o fyw yn ysbrydoliaeth mawr i mi. Yn cystadlu ar gyfer yr urdd gyda gwaith gwehyddu o 9 mlwydd oed, roedd y cyfnod yma yn yr ysgol yn uchafbwynt y flwyddyn. Gadewais ysgol uwchradd yn 16 i astudio cwrs iechyd a gofal cymdeithasol gyda'r bwriad o fynd ymlaen i fod yn nyrs. Am fod restr aros i gyfrestru, penderfynais wneud y cwrs sylfaen ym Mangor gan fod y diddordeb yna, a fy mam yn athrawes gelf yn gweld y potensial yno fi. Yno cefais arbrofi gyda metal, cerameg, arlunio a thecstiliau. Arbenigais mewn tecstilau a mynd ymlaen i gwrs gradd tecstilau ym Manceinion. Yno, cefais arbrofi gyda gwau, argraffu a gwehyddu. Yn fy ail blwyddyn, arbenigais mewn gwehyddu oherwydd fy mod yn mwynhau'r holl broses o ddewis fy naenydd creu a gweld fy cynlluniau yn troi mewn i ddarn o ddefnydd. Cefais fy newydd i arddangos fy ngwaith yn New Designers Llundain. Dychwelais yn ôl adre ar ôl graddio gan fy mod yn hiraethu am adref. Roddais fy ngwaith i mewn i gystadleuaeth artist ifanc yr Eisteddfod Genedlaethol, ble roeddwn yn ffodus iawn i ennill yr ysgoloriaeth. Gyda'r arian, roeddwn eisiau ddefnyddio i fynd ar brofiad gwaith gyda gwehedd meistr yn Swyddefrog. Yma cefais brofiad gwerthfawr o fod yn y diwydiant a chael cysylltiadau mwyn fy nalluogi i gael greu fy newyddiau. Am sawl flwyddyn, roeddwn yn creu sgarffiau sidan moethus. Roeddwn yn llai ac roeddwn yn gallu gweithio o'r tŷ heb fod angen llawer o le. Roeddwn yn cynnal sesiynau celf mewn ysgolion cynradd ac uwchradd. Rwyf wedi cynnal gweithdai celf ar draws Cymru. Cynlluniau sgarthenni tra'n gweithio mewn ysgol, ond roedd yn fuddsoddiad mawr ac eisteddodd y cynlluniau mewn llyfr sketch am sawl blwyddyn. Daeth yr ysbrydoliaeth i mi drwy gadw defaid ein hunan ar ein tyddyn, a fy nheulu yn un o'r teuluoedd hynaf sydd yn dal i ffermio yn Nyffryn Ogwen. Gwelais yr hen lyfr nodau gan fy hen nain ac roedd y gwaith llaw yn y llyfrau yn ysbrydoliaeth i mi ac yn hynod o bwysig fod yr hanes a thraddodiadau yma ddim yn cael eu colli, gan fod llawer o'r ffermydd oedd yn y llyfryn yma ddim yn bodoli mwyach. Mae'r patrymau a welwch ar y carthenni yn gofnodion o nodau clustiau ffermydd Dyffryn Ogwen. Nod y toriad unigryw i bob fferm unigol. Dim ond ffermydd sydd â hawl i bori ar y mynydd sydd yn nod. Mae'r nodau clust yn galluogi'r ffermwyr adnabod eu defaid pan byddent yn hel a didoli eu stoc oddi ar borfa'r mynydd. Mae sawl elfen o draddodiadau ffermio i'w gweld yn fy ngharthenni, sef y gwaethaf nodi, a fyddai'n cael ei ddefnyddio i wneud y toriadau. Gwaethaf cneifio, cribau cneifio, cyrn meheryn. Yn fwy diweddar, cynlluniau sgarthenni newydd, sydd wedi ei hysbrydoli gan graffeg ar hen boteli llaeth. Roedd gan fy nhaid rownd llaeth o amgylch Bethesda, felly es ati i ymchwilio a defnyddio graffeg oddi ar hen boteli gwydr a roedd gan ffermwyr yr ardal. Roedd gan bob fferm ei henw a graffeg unigryw ar ei boteli llefrith. Cefais fy magu ar fferm odro, felly mae'r cysylltiad yn hynod o bwysig i mi fel dylunnydd tecstilau. Roedd adnabod blodau gwyllt wrth gerdded y gwartheg i'r caeau bore nos yn atgof pwysig i mi
felly mi welwch y blodau gwyllt yn ysbrydoliaeth i sawl cynllun. Mae pob blanced yn adrodd hanes, traddodiad neu atgof o fy plentyndod. Mae fy stiwdio yn edrych dros yr yrru ac yn tanio fy nychymig. Yma byddaf yn mwynhau cerdded a meddwl am syniadau newydd. Mae fy angerdd at liw yn amlwg drwy fy ngwaith creadigol. Byddaf yn edrych ar fyd natur am ysbrydoliaeth lliw o gen ar lechi i liwiau'r grig neu flodau'r eithin. Yn fy stiwdio byddaf yn gweithio ar gynlluniau, gorffen fy ngharthen i ffwrdd, creu clustogau. Byddaf hefyd yn ail-orchuddio cadeiriau i gwsmeriad. Yn 2023, cafodd fy ngharthen casgliad clustnodau a dewis i fynd i'r archif yn Amgueddfa Cymru. Rwyf nawr yn gweithio ar gomisiwn gan y Parc Cenedlaethol mwyn dogfennu enwau Cymraeg yn ardaloedd y parc. Rwyf yn cynllunio ar gyfer arddangos 5 carthen a fydd yn dogfennu ardaloedd hanesyddol ar enwau sy'n brysur cael eu colli a'i newid. Bydd y carthenni yn cael eu harddangos mewn sawl safle. Dros yr haf, cefais lansio cynlluniau newydd yn y Sioe Frenhinol ar Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam.